Yak by video shoot climber smoothing ya yakaba stabilizing ya yak loriwo naina di ba prok no roko video no khona ang yak by video ti samane bolongo thangpro bahai ke ashak lori khao video rok no gui man khana belai lori jak tamkha ang himai tongtoi ti samane bagai obai ke lori tongkha tomung rok obai ke video lori jak no thik khlainani musungkha hangka stabilize yakaba smooth khlainani musungkha norok video puilan sme paithak jora nai tongde norok no ang tei kaisa o video clip obono obo phonogono norok tabuk naila bo bhai ke smooth nang thangka naina de ba brok ang o video no stabilize khai smooth khlai norok no phonok kha ba brok norok no khona o video abona abo ang video ti samani norok no khona busuk smooth belai khai stabilizing thangka gimbal baiti sama hai ta mukhe obo ang yak basiti sawa obono nang khlai norok no phono ka ba brok tumung no norok bo obo hai trick nai to gui tongkhai norok no ang tabuk phonok nai norok puilan sme paithak jora nai tongde norok no ang tabuk ani mobile screen no tlangai phonogana ang norok no ani mobile screen no tubui phaikya norok puila no photos sanai kaisa application tongo norok ni thani bo bo tong na nai ang khaka norok ro click khlai de oro click khlai ka hangke album o sindi aba hike nong ni video nok jagai phaina rom de ang ro ani video no rok no khlai phunogana video sequencia abo haike norok no guinang khana original video clip naidi ang yak baiti samani belai khai lorijak tamoke gimbal krini bagai yak bai romoi ti samani ba belai no lorijak smoothing ya stabilizing ya ta eko kaham ka smoothing ya thik ya video belai lorio aboni bagai obono bahai ke smooth khlainai obono angrok no tini phonogana aba haike norok tola nok khana tinta line aro click khaide belai klaise obo stabilize khainani norok direct nogui man khana stabilize nei sijak oro click khaide aba click khaire khano bini bo no stabilizing ngai tongkha norok nogui man khana aba haike tiruk bo processing ngai tongo norok kisasa nasing di abo haiklai baya prok norok no khona oro video stabilize sangai thangka tabuk norok ro click khai nai manai ang norok no ro video click khai play khai phonogana norok no khona video bobai ke smoothing thangka gimbal baiti sama hai yak baiti samani hai tei sijakliya nai de video busuk smoothing thangka nai thok ngai tei kisapano lori liya norok nogui man khana nai de belai nai thok thangka video ekdam smooth ngai abono baya brok belai kaham application rok to mungno blog video rok sanamna hangke gimbal painani rang khrei ngai tongkha hangke o application rok use khlaimano aba hike nongni video rok no norok stabilize yakaba smooth khlai nongni video no sanamai mano to mungno rok ani o video no hamjakai ani khlaimani process rok sajak hangke ani video no like de share khlai de tei channel no subscribe khlainani tapok di tei ba bhage katal technicals videos rok nainani bagai jotono nai tongmani bagai haina hai hambai।